guys, welcome back to my channel. I am Debbie. So di video kali ini aku mau buat my most squishy tag created by the Crafty Rabbit. So sebelum video ini dimulai, jangan lupa klik like and subscribe to my channel. Dan jangan lupa follow Instagram aku, bakalan aku taruh namanya di description box below. So yeah, without further ado, let's get started. So untuk pertanyaan pertama yaitu my most polarizing squishy, dan untuk itu aku pilih Lele Cake Roll. Ini super slow banget memang. Buka. Ini senternya enak. Ini slow banget dan soft banget. Yang kedua itu my hardest or my least slow rising squishy. Pilih ini tuh yang Squish Me Skechers itu. Ada tak-taknya. Yang ketiga yaitu my softest squishy. Aku pilih apa namanya, Sawa Maniki Neko. Bukan. Ini santannya enak banget. Dan ini tuh memang soft banget sih. Sama kayak ini juga. Sawa Maniki Neko. Yang keempat, my most defected squishy. Aku pilih Bunny's Cafe Mascot. Ini santannya enak banget, strawberry. Sudah defected parah. Karena dia tuh kayak banyak sela-selanya, jadi dia gampang defect gitu. Next yang kelima yaitu my most royalty squishy. Untuk itu aku pilih Adum Pom Pom Hamster. Pom Pom Hamster. Karena nggak tahu kenapa aku pilih ini. Next yang keenam yaitu my most rare squishy. Untuk itu aku pilih Sawa Tayako. Ini wangi matcha. Ini slow tapi nggak kelihatan gitu. Tuh. Yang ketujuh, my most nicely scented squishy. Pilih Adum Peach yang medium. Ini tuh scentednya ya peach. Ini yang repro ya. Dan yang ke-8 itu my oldest squishy. Aku pilih Cupcake Aisyah Bu Yawol. Ini yang old retro, jadi ini sudah lama banget. Ini scentednya juga enak sih. Dan kalau kalian nggak percaya, ini old retro itu warnanya itu beda, kayak lebih ungu gitu. Dan ini tuh sudah crack parah, sudah nempel juga tuh, nggak bisa kebuka. Ini yang old retro ya. Yang ke-9 itu my most realistic squishy. Aku pilih Cuci Creative ini ban yang white. Buka. Ini kalau kayak gini aja sih kayak menurut aku realistic gitu. Karena ya kata kenapa ini kayak betulan gitu, steam ban. Tapi sayangnya dia tuh gepeng. Cracks parah ini gengs. Dan yang terakhir yang ke-10 yaitu my weirdest squishy. Untuk itu aku pilih Lele ini karena aku nggak tahu ini kucingnya kenapa gitu. Jadi aneh aja sih menurutku. Tapi ini tetap cute. Buka. Nggak ada scented sih. Scentednya nggak enak. Ini cute banget sih, ini super slow dan bawahnya itu soft banget. And look at that. Tapi di sininya tuh gampang banget defect. Fun to squish gitu sih, apalagi di sini-sininya. Soft gitu. Sini juga sih. So yeah guys, itu aja buat video aku hari ini. Hope you like
like it, don't forget to click like, comment buat next video, subscribe and share to your friends. And bye guys, see you on my next video.